今日は日本酒の銘柄について学ぼうの。Okay, suck. First, 14代。No matai, 10 by dames a tai, hiramita of jugodai, JD. Next, ジコン。Japan, JK. Next, ひろき。Hiroki, Yilusiku. Sorry. 真面目にお願いじゃの。Okay. 次からは少しマイナーなのも紹介するの。ソガペルエナガラスナガ酒エロテはィク。OK。酒エロティク。Sake erotiku. Excellent. Next, 美少年。Wei Kemen, good looking guy, Shota, Bisha. Bishneno, Sei. せいや。Sei. せいや。Okay. Last. King Yoga Bango.